Miguelito Copetón y amigos de Muy Chévere, hoy nos encontramos ya llegando al castillo de Chapultepec. No, apenas vamos a subir hasta allá arribotota. Así es, así que acompáñenos porque va a ser un muy largo recorrido hoy aquí en Chapultepec. Estamos listos, preparados para ir al infinito y más allá. Yo soy tu amigo fiel. Estamos arriba del trenecito de Chapultepec, paseando, recorriendo todo el bosque, porque no queríamos Está caminar. muy grande para caminarlo todo, no, está impresionante esto. Creo que ya llegamos al zoológico de Chapultepec. Son como unos homo sapiens esas cosas, mira, como que se abrazan. Ah, no, son unos novios. Ah, no, y allá hay otros, mira, no. Oye, son muchos. Aquí sí se quieren con locura. No, es que aquí se están reproduciendo en masa. Ya casi llegamos al castillo, ya estaba bien cansado. ¿Cansados? Y venimos en trenecito. Ay. Uf, ahora sí, ya estamos en la entrada al castillo de Chapultepec. Así es, aquí está la rampa, hay que empezar a subir porque dicen que está muy largo, allá se ve. ¿Falta mucho para llegar al castillo? Híjole, no, ya son bien poquito. ¿Qué tan poquito? 2, 3 cuadras, ¿no? 2, 3 cuadras, con semáforos, sin semáforos. Todo está en verde. Todo en verde. Ya está, vamos. Ninguno de ellos te querrá como yo a ti, fiel amigo. Nuestra gran amistad, el tiempo no borrará. Ya lo verás, nunca acabará. Es para siempre, no terminará. Pues estando juntos todo marcha bien. Yo soy tu ¡Lo logramos, Junior! Ya estamos aquí, en el castillo. ¿Ese es el castillo? Sí, este es el castillo de Chapultepec. Aquí ya llegamos a tanta y tanta historia. ¿Esto es el castillo de Chapultepec? Así es. ¿Todo tiene eso? todo eso que ves ahí Órale. y más. Tiene tanta historia como por decir, fue el colegio militar de los niños héroes. Ah, los niños héroes, yo he oído de ellos. Así es, Tienen los libros de historia de la ¿Cómo? primaria. como el que se aventó en la bandera. Ah, yo sé. Juan Escutia. ¡Oh! No, sí. De aquel lado está el balcón donde se aventó y ahí, bueno, ya te lo Bueno, hemos sí, ya estado lo platicando. vimos hace un rato también. Así es, pero tanta historia y en verdad los invitamos a todos los niños de Muy Chévere a que vengan acá a la Ciudad de México al castillo de Chapultepec. Se van a divertir, es un recorrido cultural. Así es, y Miguelito, gracias, y aquí te esperamos también en el castillo de Chapultepec. Adiós, Miguelito, cuídate.